¿Recuerdas que dije esto? Ver el video para noviembre, pero este tendrá un bajón de calidad respecto a todo lo que vieron en el canal. No quiero que la segunda parte de la guerra por Zomburbia salga hasta febrero del próximo año. Pues más te vale tener en cuenta eso. No quiero ver a ningún morrillo diciéndome ¡Vuelta en decadencia! Así que ya vayámonos al grano con esta tier list. Me basaré en los vídeos del usuario Joshua Prime 17, Vayan a ver su canal. y tomaré dos reglas importantes. Aquí solo me basaré en qué tan útiles son en mi opinión y no incluiré remoldeados. Así que quítate, tiburón de cagad. Bueno, empecemos con esta basura. Rango D, tremenda mierda. Es que si hace falta explicarlo. Literalmente en sus apartados es mejor la trampa común y en lo único que cambia es solo medio segundo, no mejor. Trampa de nuevo reduce la velocidad con 6 segundos y tapa la visión por unos segundos. En sí la trampa en sus cualidades es fácilmente contrarrestable con la habilidad de velocidad y el hecho de que no tapa toda la pantalla, dándote una increíble ventaja a la hora de escapar. En sí siento que la trampa está muy desaprovechada y pudo haber sido una de las mejores, pero eso me reservaré para un video de más adelante. Está bien cabrón el spam hack. Rango C, al menos eres mediocre. Trampa de piedra. Con un costo de energía de 10, invoca un zombie que sigue a los jugadores con un tiempo de 15 segundos, lo cual no vale la pena teniendo en cuenta el poco tiempo y por lo costosa que es. Se lleva esta posición. Dato curioso, si un jugador es lo suficientemente imbécil, puede dispararle al zombie, haciendo que este dure toda la partida, siendo un aliado gratis, solo que hay un minúsculo problema, no te da las monedas por matar a un jugador. Trampa de lentitud. Ralentiza al jugador por 6 segundos con un costo de energía de 6, y seamos sinceros, por la energía que ocupa, considero que no vale la pena en lo absoluto. Trampa común. Aquí no hay mucho que decir honestamente, solo que está bien cuando apenas empiezas a jugar, pero esta se vuelve obsoleta frente a otras trampas. Trampa gigante. Es lo mismo que la trampa común pero más grande y caro en energía, sin embargo, siento que es algo abusivo la energía que necesita. No sé qué más poner en el locuendo ayuda. Rango B, por fin algo bueno. Teletransportador. Con un coste de energía de 5, puedes teletransportarte a cualquier lugar, aunque, siéndoles sincero, la verdad esta trampa es bastante predecible y muy fácil de evitar. Son contadas las ocasiones en las que pueda servir. Porque la puse en el rango B. Trampa de alerta. Con un costo de energía de 6, honestamente te puede servir bastante si colocaste la trampa muy lejos, aunque en estos dos capítulos la trampa llega a ser muy inútil. Trampa de concoción. Versión de computadora. Con un coste de energía de 8, la trampa es bastante buena, pero como las teclas de la computadora no funcionan como los joysticks, la habilidad puede resultar algo inútil, pero fuera de eso, es una increíble trampa. Rango A. Lo bueno se acerca. Trampa inflable. Con un costo de energía de 5, atrapa a los jugadores con un inflable. En sí es bastante buena y eficiente, por su gran hitbox y su forma tan creativa de atraparte. Trampa de Snow Piggy. Con un costo de energía de 9, invoca un muñeco de nieve que puede ralentizar a los jugadores por 4 segundos, puede servir bastante en puntos estratégicos para atrapar a todos los jugadores de una manera bastante efectiva. Es de imaginarte las formas tan creativas en las que puedes usar la weón, jodiendo a los jugadores poniéndolo en las zonas más exploradas, pero lamentablemente la habilidad de velocidad puede arruinar tu estrategia. Trampa de ratón. Con un coste de energía de 7, intercepta a todos los jugadores presentes, y la verdad es bastante buena e increíblemente eficiente, muy sencilla pero muy buena en la práctica, de mis favoritas totalmente. Rango S. God con todo el afán de alabar. Trampa de agujero negro.
Con un coste de energía de 8, atrae a los jugadores en un radio determinado, en sí se puede aprovechar la habilidad para crear estrategias como dejar estancados a los jugadores o llevarlos a precipicios, de las mejores sin duda. Trampa de concocción. Versión de celulares y consola. Con un costo de energía de 8, invierte los controles del joystick, haciendo que el jugador se descontrole dándote una increíble ventaja a la hora de atraparlos. Es increíble lo buena que es esta trampa, huevón. Crowley Trap. Con un costo de energía de 9, invoca a un cerdo de la insolencia, que se arrastra hasta los jugadores para llevarlos contra ti. En sí es bastante rota y las habilidades que la contrarrestan cuestan demasiada energía a tu víctima. Por todo lo visto y sus grandes cualidades, se lleva este lugar como la mejor trampa de todo el juego. Vaya, me impresiona sacar esto el último día del mes, pero hey. Salió en noviembre, eso es lo que cuenta. Dato curioso, este video se suponía que iba a ser el video anterior, pero debido a ciertas circunstancias terminó siendo sustituido por el del resumen. ¿Pero a dónde iba? Siento que este video lo pude hacer en menos de 3 semanas. Porque siempre digo honestamente. Pero en fin, este video terminó. Muchas gracias por quedarte hasta el final del video, me siento muy agradecido que te hayas quedado hasta aquí, pero antes que te vayas, me gustaría enseñarte que ahora, la segunda parte de la guerra por Zomburbia ha entrado finalmente en producción.